Siamo fatti così. Qualcuno dice che facciamo paura e forse hanno ragione, sì. Per il Sassuolo ha segnato il numero 11, Boloca.